Na 218 bölmesi benim şiberhanam. Yekə 18 bölmesinin xəzəykası Alima degen qız. Alima öte süykümde olsa bizdin aktör tobunun prezidenti aramızda saylap koygan. Prezidentler öte ülgülü nerseler jasaydı. Kele salıp birinci par bastalmay türüp poldu juup tazalığın geltirip atır. Dürüst öte. Кеше жууп кетуу керек еді, просто ұмытып кеткен ғой. Кеше боксерлер театрға барды. Қандай спектакль көрдіңдер? Сергейден болған серлер деген комедия көрдік. А, ұнады ма? Я, ұнады. Бірақ кейбір жерлерінде жалықтырып алатын кездер болды. Арасында, иә. Бірақ в целом өте қызық болды спектакль. Күлкілі болды. Актерлардың ойыны қалай болды? Күшті болды. Особенно мен атын білген жоқпын ол кісінің, бірақ Димаш айтты, Индира әпке деді. Индира әпке, ол біздің мынау Жамбыл облыстық Асқар Тоқпанов атындағы драма театрының актрисасы. Егер Индира көріп отырсаң, саған дұғай-дұғай сәлем. Күшті ойнадыңыз. Иә. Дауысыңыз мощный екен. Сізге осындай комментариялар. Болашақ актрисалардың атынан, студенттердің атынан. Біздің студенттер жиі барып тұрады. Жамбыл облыстық қазақ драма театрына Асқар Тоқпанов атындағы. Біз бүкіл екінші курс, бірінші курс болып барлық бәріміз бірге көрдік. Яғни осы спектакльді көруге ынтық болдыңдар ғой көптен. Иә, специально. Ағай біздің бота бар ғой, бір жыл бұрын көрген ғой дейтін тұрады ше. Сол кезде шығып, сол кезде барамай қалған. Бір жылдан кейін кеше барды. Дұрыс. Көріп тұру керек спектакльдерді. Кәсіби актерлардың ойындарын қарап, біліп тұрсаңдар, өздеріңе болашақта жақсы тәжірибе аласыңдар. Аға, еще бір ағайдың ойнағанын көрдік та, біші Сахаладан рөл ойнайды. Соны көріп Иманғали шабыттанып кетті да. Қандай актер ол? Есімін білмеймін. Кім? Сіз айтып едіңіз ғой, Имашқа сенде бір комплекс бар деп ше? Иә, иә. Сонымен Имаш айтты. Соны көргеннен кейін онда ешқандай комплекс те керек жоқ қой мәрайым дейді. Комплекстарды жоямыз деді. Иә, комплекс деген нәрсе ол актерға сахнада өте кедергі болатын дүние. Одан аулақ болу керек. Және ол комплекстарды актер, болашақ актер боламын дейтінде оны сындыру керек. Оны жаттығулар арқылы, тренингтер арқылы, ойындар арқылы жеңу керек. Сонымен біздің президентіміз Алима полды жуып бітіп қалды. Рұқсат болса, Алима рұқсат берсе, қазір сабақты бастаймыз. Бастаймыз.